Malawi camera. Akuti anagwirizana kuti a president Chakwera aenda 5 years, akamaliza Achilima aenda 5 years. Kuti nkhani imeneyi, Your Excellency, mukuyidziwa? Achakwerawa alamulire zaka 5. Akamaliza zaka 5 nawonso malemu Chilima azatenge zaka 5. Munaziona zimenezo ndikusayinira ngati mboni. We just want confirmation. Imeneyi ndi party yomalizira ndithu ya pa Zodiac exclusive ndi Leah Malekano pamene akucheza ndi president wa dziko la Malawi wakale oyamba wachizimayi Mayi Joyce Banda. Komano funso ndikumati kodi Mayi Joyce Banda tiwakhulupirire pa zimene akukambazi chifukwa funso lomweli adafunsidwapo ndi Brian Banda. Ndiye kujaja kuweruza kukhala kwa inuyo tikupatsani ma interviews awiri amene adachita ndi Brian Banda komanso ndi Leah Malekano pa nkhani yokhuzana ndi 5-5 kapena kuti Achakwera alamulire zaka 5 komanso Saulos Chilima azilamulirenso zaka 5 zinazo. Nkhani imeneyi kodi iwo wapo kuti anali mmodzi mwa anthu kusayinira deal imeneyi, mgwirizano umenewu. Ndi guys, thank you so much Malawian cameras. Dr. Saulos Chilima mzimu wao usemumtendere. What is your position on the death of late Chilima? Ndikanama kuti sitinazionepo tinazionapo. Paja abambo Salima ankagwira ntchito ku ethanol anthu 7 or 8 ndikati tisachule tikhala ngati sitikuyamika kuti sitikuchita mind. Panali asikana wina jana ndani analipo 7. They were going to a press to a board meeting. Anaomberedwa ndege inagwa. Awo ndi anachitoomberedwa nditi naziwa kuti anaomberedwa. Ndiye tinalira maliro osayika so anthu chifukwa unfortunately for them anafera side ya ocean ya Mozambique. Ndiye nkhani yokuti ndiyoopsa kwambiri. For me personally, I lost a son. Why? Because mai yake ndi makolo yake ndi ifeyo timakhala limodzi kunami wawo. Ana athu anabadwa nthawi yofanana. Saulos and Jeffrey amakula limodzi, amapita school limodzi. Akula anapitiriza ubale wawo. Pamene mwana wanga anadwala ndi Saulos anabwera mtenga zake ucha kupita naye kuchipatala kuja ukamwalira zambiri za maliro anathandizana ndi azinzawo iwa-SKC za maliro aja. Moti ine ndi banja langa ndi zizukulu zanga timapukutira misozi ifa makonda kuti akamachita jogging angoyima akandipeza paja andipeza ndikangomona ndi kuti ndikulira zolira zwayi ndibwereratu basi yaenda siya akhale pansi. Ana azizukulu zanga amati akaona Uncle Saulos uthamanga ifa nyumba zathu ndi mwana wanga zili pafupi. Uncle Saulos kutudhemwe akamaona Uncle Saulos mutu zijama amalira zija zikukhala ngati zikuchepa. Then when he died, for me what I'm saying, the nation lost a hero, but I lost a son. I don't know what to say. I don't know what to think. I have asked before when I've been interviewed. What can you say about how we mourned him? Even after he died is when I knew how much Malawians loved him. I don't think he himself knew. Kunali zambiri zimene zinachitika after his death. Atayikidwa manda tinaona kuti anthu anatuluka kuti tikufuna tidziwe bwinobwino kuti zachitika ndi chani. Tinaonanso kuti Mayi Mary Chilima nawonso ananena kuti ifeyo tidakafunabe mayankho pa za imfa ya Achilima. Kunakhazikitsidwa commission of inquiry. Inu position yanu ndiyo tani pa commission of inquiry imene inakhazikitsidwa komanso the events which happened before and after his death? Ineyo, I think all I can say is that the position ya Mayi Mary Chilima the position yangaso. Position yanga ndiya kuti mafunso anga sanankhidwe. I don't know what to think. Even after the commission of inquiry? No, but the commission of inquiry is contradicting itself. So ineyo sindikuziwa tuchoti ndiganiza. What we were told and what happened sizikugwirizana. Nge ineyo bwanji ngondisiya bwanji. Ifukwa
sindikuziwa ine, I'm not a scientist, so I'm not a pathologist kuti ndiziwe kuti thupi limatha munthu amatha kufera mwamba ndi akamasika pasi amakhala opanda magazi amakhala mthupi mulibe. You know, I don't know who will explain to me all that, and so I'm dealing with that too much. And when I heard Mrs. Chilima say mafunso sanankhidwe bede tiliwambiri. Ndi zinthu ziti zimene mwina mu Commission of Inquiries jazima kupasa nibeni mafunso malumwa mayankho. Mafunso amakhala ponena kuti tinamva kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndiye sinatere chifukwa chokuti weather sinali bwino. Ndiye pilot anawuzidwa kuti abwerere, ndiye pilot amabwerera kupita kuti kulilongwe. But pilot could have flown to Karonga, which is a better airport, where there was no fog. Number one. Number two, so now the report comes out and says, sana kafike ku Mzuzu. The search team went into the forest on the opposite side, but then the next day the plane was found popanda ndimitengo yomo. I don't know what to say about that. Do you think maybe there was foul play? I don't know. I don't know what to think. I'm just troubled. Ineyo mafunso naneso alibwanga usayanka. Ndiye panachitidwa Commission of Inquiry, it would be wrong for a person in my position to begin to speculate or to say my opinion. It's wrong. So ndingozisiya choncho. Timalize ndi nkhani ya kutuluka kwanu mu Tonse Alliance. Tinaona chaka chatha munalengeza kuti ife tatulukamo mu Tonse Alliance. Chinakupangitsani ndi chani kuti mutuluke mu Tonse Alliance? Tinene kuti simunapindulemo. Muje ni panga Tonse Alliance. Achirima ndiye president anandi agreement yao. Mboni osaina na lini pa stadium panje. Ifeso tinali nayo agreement yatu ndi a president chakwera ndi MCP. That notwithstanding, and hambiri when they were dissatisfied anachoka. Ife tinangokhala koma pamatuluka mawu inuyo ndi seasoned journalist mumamva zolina kuti alliance ikutha tikapita ku convention basi. Amena organiza kuti achita timu hapo ndifa ngotantama. Tikapita ku convention alliance kuthera pati pumpu. It was on the radio. Amayankhula spokesperson wa MCP. I called my team. Nanga simukumva. Ifeti maisati itana kuti atuuze kuti kuthera apa koma mukumva zijazi kunenedwa zizi. Ndiye tipange bwanji. Ande ndikasazika. Ndiye nanyamuka. Kupita ku State House. Wana utitamva zija. Ndiye ife yetu kunyamuka. Suri nabanga zachi bwana. Munakasanzika kwa ndani? Kwa president sinde pati na watu. Yes. Ife tukutuluka. Tienda toka. That I did. Ndana kuvomera kuti pitani. Yendani bwino. You and vomera kuti ndi mana. This is a partnership. We've heard their sentiments and we are just informing them kuti ife ndetu kutuluka. Owocha bwino. We don't know what might happen later. Koma it was good. Mungwirizano munalibe direction yokuti mgwirizano mene tikusainira nawo uyenda motere ndipo uzatha. Nanga kuthawa chisinde uku. Ukuthi ukumwanena kuti munangomvera pa wireless anzano akunena zokuti tikangopita ku convention mgwirizano wacha. Ndiye osati wondifusa ndesine. Mukafusa kumeneko. Chifukwa ife mene pamene timateropo. Your Excellency kuti inu munasainira mgwirizano. Ndiye timafuna mgwirizano munalibe mgwirizano mene ndinasainira ine nasaina ngati mboni ya dani the agreement, the bilateral agreement between president and President Salos Chilima. I mean Vice President Salos Chilima. Ine ndi mboni amene ninasaina with the president. Nanga siti masaina and follow pamene pa. Ndiye kuti awandi mboni. Mboni ina ija ndineyo. So ifeso koma tinali nayo agreement yathu ndi MCP. Ndiye kuti awoso akumbuka chali anali nawo ndimene amamvera agreement. Anthu ena ambiriwa anachoka tinangosala ife ndi a Freedom Party. Mene namba ine mawa menaja ine ndimakonda consensus. I never make decisions on my own.
ngati mwana ayi ngakhale panopo titati ndiye tikulowa mugwirizano panopo sitinachita mgwirizano ndi amafunde tinakambirana kayi. Your Excellency, forgive me, koma timafuna timvetsetse bwinobwino ngati Malawi. Mgwirizano uja munasayinira ngati mboni uja munapasidwa mpata ngati mboni nkuona kuti kodi mgwirizano ndikusayinira ngati mboni muli zotani? Mgwirizano mene munaona munali 55 munali kuti achakwerawa alamulire zaka 5 akamaliza zaka 5 nawonso malemu chilima azatenge zaka 5 munaziona zimenezo ndikusayinira ngati mboni. We just want confirmation, Your Excellency. Yes, I've said that before many times. It was an agreement. Inu mungati akusaina chani. Anzano anatuluka before 5 years isanate ndikuyamba kunena zimenezi kuti mgwirizano ukutha izi zimene munagwirizana za 55 zisanachitike. Do you think kuti they betrayed you as ma partners? Yeah, 55 itu inembo kupasuka pamene kujana nina kuti a president aimaso. Pamene pondi pamene paja, if you remember, Vice President Chirimana panga press conference. You remember? Yes, I do. Ndipo anabwera kuno nakala pamene makala. Di document ijo tima muona document ijo ndi kuma mukumva kuja kanga tine ndiona kuma inu munasaina to apa ndati munasaina ndi. Yeah, so zimene zozo I think it's inazo. Do you think kuti they betrayed my partners how, especially late Saulos Chilima? Inuyo zimene zomukafusa kumene. Yeah, itufusa no inuyo sinanga munalipo ngati mboni, Your Excellency. Koma inuyo Malawians, that document was signed publicly. And this is what I'm saying, the nation knew. What is your opinion and what is my opinion? They told Samenity my opinion nato. Kuti pamene pachilunga muchinachitika chifuka what prompted Right Honorable Saulos Chilima to make that statement, that press conference, is because he felt he was surprised. Yeah. So the conclusions musipangaso no Kamala. There was a promise of 55 didn't happen. Timamva sonkhani yokhuzana ndi cabinet kuti munagwirizana kuti inu ayutm mubwere kuzakhala nduna zanu zotere. Inonso nanu app zotere. Cabinet yabwera tikuona ifa Malawi zosiyana. Zimene zija zinalidi ndithu zoona kuti munagwirizana munapereka manambala. Should we say kuti kutuluka kwanu mugwirizano nanunso munaona zokuti zimene munagwirizana nduna zanu zimene munagwirizana kuti zikhale mu cabinet munalibemo? Ifeyo kutuluka kwathu kwa pamene timalowa inu ndi ine tikupangana zoti tikuyenda chisogolo tiende chonchi in 5 years ndiponso tikakafika kumene kwa inu makabinet member 3 The problem is that the law of the land, which is the constitution, ima mchita protect president, that is the supreme law of the land. Ndiye zija mwapangana zija ama takungozisiya nanga sipo wapangana pa iya entity zakhala limozi tizakambira limozi ndipo tizachita review tizati chani siku limene ndijakangolowa pa gate paja pa slams the door in your face. There is nothing you can do because he or she is protected by the land, the law of the land. Ine, having been president, I knew that. And Ine, I was prepared that it might happen, it might not happen. And if it doesn't happen, bad luck. If it happens, if it is because it's just an honorable promise, a gentleman's agreement, muntu jasofano kumapeto kwa takatasa pange, manguta basokalatu. Kumapeseka wina, au ndio yatikakani basi, but napangana sisi chisema mmazuwa soda. Amen. Komasuti pali anything else you can do. You can't take that person to court. You can't take that person to task. He has let you down. Ena twamati mwina zitupya izi zikumayankhulidwa kuti zimapolisi bazinanunso munaziona. Ena nkumabwera ndi nkhani oti yayi mwana wawo sori Your Excellency wa kuoneka kuti amuchosa mu cabinet akwiya. Akwiya ndo. Inu mmandiona ine ngati wachibwana. Mwana wanga anachoka liti mu cabinet? 3 years ago. Mwana wanga mu cabinet anaka 8 months. And was sacked. And I didn't know. I wasn't told. I just heard by radio. Ndipo ndo unabukumba kachala nanduza kuti zona longosi. Roy tu amuchosa. By the way, I want you to know that it is Roy who introduced me to President Chakwera. Ananisatira kwa America ndikugwira ntchito 10 zipita. So, anaziwana asanaziwana ndini. So, he has 2 master's degrees. He's doing a PhD now. So, it can't be that he wasn't educated. But once that happened, niyomu kwa zakuwa president, sina afunsa. Sina jita react. I mean, in this when you get in, munagwirizana hizi, yes zinachitike. But the power now it belongs to him because the supreme law of the land is on his side. Ndiye muzikati inu bwanje mapanga zakuti. Yeah. Ndiye ndikona kuya ndiye mwana wanga nacho 2021 and 2022. This is 2025. Ndiye ndikuyere. No, that's not fair. You're not being fair with me. And I'm a very seasoned politician and I'm very mature and I'm a professional.
I can't react ngati mwana ya mene nangova space nakuti oh basi kuti mumangosungira tunkwiyo kuti ayi titulukamo tilengeza nafeso kuti tatuluka ayi na utuluka kwa ife kungapweteke iwe kungavuti ngati ndi milandu ngati ife kuwa wi mukonzekera bwanji chisankho cha 2025 September ngati opposition ine nalitaweruka. You can ask anybody in People's Party. I had finished. The words and God has surprised me. He has elevated me to a position that I never thought possible. So ndimango oti hazimene mungwana ndikonzera ndi. Kuwerukazi kuti mwas ndi capital convention basi so pano ndizingopitiriza ziti. Yes. Simafuna ukayima nawo so ngati. Simafuna simaganizaso. So kukafika kuche kwapeza kuti antifotera sign to continue. But ngati nusimunamve koma the country has called me back. There I want to tell you, mwandifusa fuso tumukonzekera bwanji. Ineyo, the nation knows what I can do. I've been president with the situation that we are in now. And I know how to move from here to a better place. How to get out of this. I know. Modi mupikisana nawo chisankho chikubwera September mukhala ballot. Ndikhala ballot. I've been requested to stand and I'm standing. And it is up to the same Malawians to choose me or not to choose me. It's fine. I will never fret. Amalawi kufuna kuti my band abwere atese is. I will come. Kuli 50+1 amene ambira organiza kuti munthu payekha sangapambane. Inu ngati APP muorganiza kuti mupita ndi ndani ku chisankho chimenechi. Yeah, ifeyo maganizo athu ndionena kuti kuli konse mbene zimakhalira. Ndiza kuti anthu amapita paka kumapeto. Ndiye mukafika kumapeto simuna base 50+1. It is at that point that you look at the other parties to partner with. You can't partner now. And may I say this? It's very, very extremely important that the nation does not push parties to align. Chifukwa zinachitikapo. Mukumbukira? Inu anthu inu mukukana, kupanga mgwirizano, simumalikonda dziko lanu, mufuna ife tizivutika Banda apita mtalika. You remember? Anthu aja ndikumachita push, anthu aja ndikumapanga hurriedly. Alliance, yatos alliance. Do you remember that? Kumapeto kwake zimakavuta ndizi. Ineyo I would want to suggest that my alliances yapangike koma anthu aja kali prepared. Anthu aja akali kuti there's synergy, there's chemistry between them. They can work together. They want to work with one another. Ndiye anthu aja aziwe kuti tikapita tikapanga chani. Tikapanga chani izi kwa Malawi. What are we going to do? Inu mubweresa chani mugwirizano. What are you going to do mugwirizano? Ngati meti nachitira ife nani ngoti ine rural development. Mungu ndipasa ya kumuzi. Ndiye mukaone zimene napanga makupetereza ndagawo. I put 4 tractors for a community in this country. This time. Ndiye amukandifunsa. If Malawi say no, that's fine. That's fine. Definitely fine. But if people say yes, we shall move from where we are. Koma ndi mmene mukuonera kunja kuti nakuona kuti mukutuluka mukuyenda machitisa misonkhano mukuona kuti Amalawi akukukonda ndibeni kuti atha kukuvoterani. Sindi amene ndiuza kuti ndimi. You need to see. I didn't say I want to stand. And I will never say that. And I will never say mufune musafune mundi passport. Ndimene ujauma kama mwana. Chifukwa anthu aja ndi amene amachita decide. Ndiye anthu aja ngati akundifuna ina nena ndime. Koma anthu amene ajaso between now and September tasinda kuti Joyce Banda. That's fine as well. I've been here before. And I have survived. And I've risen. And I've got to the top of the world. It doesn't matter. Pomalizira misonkhano imene mwachita posa chedwa pompa mukumapanga accuse boma hii kuti lalephera siri kukwaniritsa kuchita ndithu bwanji. I want you to put it in exact words kuti ndivesese. Exactly. I may not put exactly. No. Munaifotokozapo so mu interview munazayankhula kuti si za science izizi kuti kukonza dziko lino kapena kuti kwacho kuti maiko akuti ndikunena kuti pano tili pano tinakhalapo kale. Kodi ndiye ndinalichosa dziko lino ukafika pabwino. Tameja kunali ya president chakwe. Pamene nalichosa dziko ili apa ukafika pabwino. Inali boma ya FCP. So I'm not accusing anybody. I'm just saying our state of affairs. Kuti adindo amene alipo pakadali pano. Leadership imene ilipo exactly ndiye kuti ndachakwera amene akulamulira kuti akulephera. Ine sina umoyo wafika povuta mudziko muno. Umoyo wafika povuta unafika so povuta kale. Ndiye ine nafika uli povuta ndiye ndinakonza ndiye tinafika pabwino. What I want you to live with in this room is at that time it was President Chakwera who was president of this country. I sorted out this mess. So I was saying it's not rocket science for us to live where we are again. I know what to do. And you will be surprised. I know what to do. It's not possible that now you can go to a hospital. Mupite mukaone. Siri kumeneko. Mupite mukaone. Kulowa azima 10 kati akamatuluka 5 amwalira.
ana mbalamba kumangufa mupite mukaone muzikhala mas journalist oti muli interested osangokhala kuti udolo ochuka ofusa mafuso kwa maibanda koma okaona ndikuchita kodi zimene tikufusani apazi your excellency sindi zimene taona zimene zili kunja kubera pano kuzakufusani I don't think timayenda kuti mazungulira what we bring in the interview you said it your excellency kuti kuti ngati adindo akulephera ali pa chongolero ndi ndani sinachula dini munanena kuti chani your excellency kuti kumene ndi maneno ndi manena kuti it's not rocket science for us to move from where we are to a better place ndiye mundiuze kuti ndachita accuse ndani pamene. That was my statement. Go and listen again. As mind as bamboo, where we are, to move from here to a better place is not rocket science. I've been here before and I've done it before. If that heart fits you, then wait. Koma ine ndikukuza ndikuti apa tilipa tikozochoka apa. And tipoza kuchoka hapo kukafika pa bwino. Inaya hate ndale zoti ndizikhala muzindikira push kumatu kwa naina. I can't do that. And I don't want to mention anybody's name. I'm just telling you that this Malawians can't be facing this. Moti ndizoteka kuchoka pano forex ukhala mbwembwe mdziko muno mafuta ngapenda. But weren't we here before? Were you not born? Weren't we here before? In 100 days. It didn't take me a year. Pamene tili pano kuti Malawi akuvoterani mwalo wa mboma zitakutengerani nthawi yaitali bwanji kuti tibwerere pabwino. 100 days. Only 100 days. 100 days mafuta kuoneka ngambwe. Because the people to come and give me mafuta are just waiting. For our health system to get to a better place, what I have decided is that nzangu bweresa ma mobile clinic first. Mangoenda mizimu. Mapa santu mankwala. Because panopo kupita kuchipatala ulupana dosa mpata. Mene nachitira muja with maternal health. Kuti tinamanga ma holding shelter. Kuti tilimbane ndikumwalira kwa azimai mwansanga. In 24 hospitals, we built 24 holding shelters in 2 years, in 24 months. What do you mean this is doable? We can do it. Zikuteka bwanji kuti anzatu kuti mukayangana anzatu maneba. Anzatu maneba kwa chochi. So we can change. Kuti mafuta wanda dziko losetu. Ndio iniyo journalist sibuna pita kwa. Msipita mukaone. Kuti nzoona kapena sizona. Nisanene ineya. Koma ndikungokuza kuti apa tilipa tikuzochoka. Ndipo tikuzochoka pomasanga. Inu mufuna undiuza ndithu azimai sepera ndikukulisa ndika unjikayi. I mean honest and true. This is a trade that has happened forever. Imende ina lichiro yanga ine kwaita nisila azimai makamujika. Mabero aja kumapasa. That's their survival. It's cheap. I've already spoken kwantu akomeneko. So don't tell me what I can do and what I can't do. This is not rocket science. Ndikuyamikeni kwambiri your excellency kuti munatipasa nthawi yambiri kwa basi kuti tikhoza kucheza nanu pa zinthu zimene zochitika mdziko ndikuona chitsogolo cha dziko. Anthu amanena kuti inu mudziwapo kanthu pa nkhani ya mgwirizano wa Asaulo Sichilima ndi a president Chakwera. Signature yanu ili pa ma documents. Akamakamba amanena kuti nkhani anga idziwe bwino nda Joyce Banda. Anakuza nini? Ma documents alipo. Iya koma iwana nini? Onena nda? Ona bosalusi. Ya ndone za anthu amanena kuti sinanene za Chilima. Mafoma na utiza ineza maziwa nda Joyce Banda. Chifa your signature ili pa ma documents. Amene amanena kuti akutanagwirizana kuti a president Chakwera aenda 5 years akamaliza Chilima aenda 5 years. Kuti nkhani imene your excellency mukuidziwa? Nkhani ya mgwirizano. I've said more than once in this interview. Kuti tonse amene tilipo ndo. Right honorable Kumbuka Chali amakambirana nda president Chakwera kwawo ngati freedom party. Ife ngati people's party timakambirana kwatoka. Iwo ajanso amakambirana munthu ndi running mate wache kwawoka ndi maloya zawo. Imene mukuine nayo ya signature. Ndionena kuti siku limene sopano timakachita formalize kuti sopano tikuyenda limodzi tonse. Koma awawiriwa ndi amene ali ngati atumwe athu presidential candidate ndi running mate. Tinapezeka tili ku institute. Ndiye ku institute kuja kuna signed document. Ndiye document imeneyo ndimene mukuine nayo. Ya anthu awiri pakati pa president Chakwera ndi president ndi right honorable Lazarus Chakwera. I mean right honorable Sausi. Ineyo kuti ndiyikambe ndikhale pano zikamba ndi document ya pakati pa iwo awiri. Isanethi chifoma ndi uzapotsana kuze. Ineyo my advice would be mukachita interview ya president kapena mukachita interview ya vice president akakuti ndi some document ma. Ninango pambo. Mboni on what? Mboni aliyese awiri aliyesana ndi. Okay, so zimene mmasaini nazo mukuzizi waso. Mukuzidziwa? Zimene ndina sign. Ndine nani tunanga? Yeah. Simunena? Yeah, no, I'm not obliged. Imene singanthu tight. Koma zimene mmasaini na muzidziwa. Zimene ndinasaina ndikuzidziwa. Ndiye zimene ineyo ethically. I'm not innocent munthu mbulia. Munthu kuti anene za agreement imene saina ndi bale wake.
mukafusa awiri osati mboni mukaifuse mboni kuti kala pano tiye tizikamba zisanthula za mmene muchawo ndikuti ine ndi yoti 5 ili momwemo kuti Brian I think muli wite kwina kwake koma ndine sizitenge imene oyo you can take me round and I will not answer because anthu ainesha awiri amene anasayina I must give them respect ndipo right honorable Saulos Chilima His Excellency President Lazarus Makathi Chakwera they are here in Malawi. You want to understand their agreement better. Those are the people you should interview. Yeah, but Saulos Chilima has hinted ananena pa press conference kuti 5 mukapange nawo ngati itu kupanga pa document yake ndio mwe imene pali signature yanu indi kuti amene mukapange nawo interview ngati iyi that one to please that one no we can't even discuss it. There's so much we can cover but imene yoti nditenge agreement ya ini yachi osandifusa yanga bwanji ine ndinayo yanga yeah nangasiya munena kuti mboni ndacho Joyce Banda ndikunena kuti naneso yanga ndinayo document pakati pa ine nda president Chakwera mwandi bwanji simuna ndifusa akumbuka jali ali ndi yawo akamuzichwambo ali ndi yawo I don't know but ifeyo I know for sure kuti command nena kuti akumbuka jali chentiende limodzi sana tifuse titos sana ndifuse anagwirizana awiri ndiye kuti anagwirizana kuti how and why and when ineso ifeso kuchipano kwathu napanga kuchimisa ino as a patriotic Malawian mukudziwa kuti anthu akuvutika ndi mafuta anthu akugona pansewu kulibe forex import cover 1 month mulibe patriotism akupasa ni ndalama patriotism ya chani bra yeah sinamalize mukudziwa ndikudziwa you have dealt with this problem. I have dealt with this problem. Ndio sango ndi ubwera kwa kutsekula ngeti banyi nditakuze limene mapangira zetu. Yeah. Ndi IMF. Sikuti waje sakudziwa. Sikuti is not making an effort. Palibe dona osaje ndani na ajata kupasa acha. Asa segule ka IMF. Sitakuza ngalo tinapita ni kwa IMF. Okay. Because they must give you that green light first. Akajita approve credit facility. Ndiye madona zena zapeleka. Sipo nambe posa nyilo basa kuti nkali Brussels uzangogwiriza ukiki. Sikuti makobi ndi inuyo muzada bwaso akangopeleka imene jayo IMF. Dalama zaje mene zidabwere muno kweche. Yes. Koma sizingabwere that is international practice. That you before IMF notes nobody comes. Sikuti forex singabwere. Ola inenda pita kwa kuti koma tusokonoso apapa. Ajawa anena kuti paje kwa IMF how do you stand with IMF? Yeah? Tadi chata sala meeting imozi. Okay. Or the next week. Those is udikira IMF. Bas, sibadikira IMF bas. I can be as patriotic as I can be, and I can go and talk to anybody I can talk to, and I have talked to and china chimene chikundipeteka kwambiri chimene akuvutika nacho president Chakwera ni debt relief. This and it's not only Malawi. Maiko ambiri muno mulijo nayo inakhululukidwa ngongole kuti ziko maiko waende pasogolo chifukwa kwa IMF kwa World Bank if anthu aku Africa timapereka interest ina amapereka interest ina azungu if 9% azungu 2-3%. Amene akutionera pano akuti ifeyo tinagwirizana tinakumana tinapanga tonse alliance koma each one of us in People's Party we had our own agreement with President Chakwera. UTM anali ndi agreement yawo ndi President Chakwera. Ifeyo yatuyo ine roho yanga ndimene ndikunena yokathandiza za kumuzi yeti kapitika kumana kuti takumana ngati tonse I must report what I'm doing. And once in a while, I will send photographs to the president. Kunja akolola chimanga chaza uneni, fandile kuti chimanga kumizika. Because when I have committed myself, I go out of my way. Ndiye kumene kuti anthu tinagulira matractor, tinapasa fertilizer, tinapasa mbewu, ndiye akolola zoti amene smallest is 20 bucks, highest is 50 bucks. Ndiye zimene zite ndimachambulira kuti nangasiya must be accountable. Ndinachita promise kuti ineza panga izi. Alliance yo ilipo kapena kulipe. Chifukwa mwangu kumana katatu. Chilowere ni mbovu. Zuenda inayo ndi maganiza kuti a president watafuna kuti ataona kuti pali chifukwa chotifunira kuti tonani azachita. No, so it has never even entered my mind kuti alliance pali. Oh, ilipo, yeah. And are you happy? Yes. You're happy? Yeah, I'm satisfied because the president is doing his job with his team, with his cabinet. He has left me alone to do what I can do to help my country. Akatifuna atitana ine and aitana president mluzi. What else do you want to see? Nangawa aujeni ananyanyala akamuzuchwambo. Na mimi ndiye mukachita interview. Aujeni ayino jehana angowiringula. Iye ndiye mukachita so interview. Ino simudziwa zimene udandalaso. Iyo isizi kundikuza. Ndikuti ali yese wife anasa ina yacha. Malawi.